Siyaqalisana isifundo sethu kwincwadi kaMarko chapter 16 verse 1 to 4. Andiyi kusifunda sonke kodwa ndawubamba phaa ku-verse 4. Xa yesithi verse 4 bathi bakukhangela babona ukuba liqengqiwe lesuke litye kuba belilikhulu kakhulu. Mandibulise mongameli wesekethe, ndibulise Mama uChabalala, ndibulise vice womama bonke, ndibulise otata uBashumayeli, ndibulise amadodana, ndibulise intombi, uvice wentombi nentombi zonke, ndibulise ulutsha lonke, ndisithi one heart, one way. Mongameli, mandibonge qala kuwe ukuthi xa ubuqulunqa le program ka-2021 yePasika wasicinga singamantombazana. Wasicinga mongameli singamantombazana, wavinga mem ngathi wayifaka ilete emantombazaneni. Wathi umongameli masizokolula imiqolo kule nkonzo, ngoba tata umongameli xa bezisegyokhweni xa ziphuma ziba nomkhitha, ngakumbi xa zingabethwanga. Noba singabethwa yiCovid kodwa amehlo wethu awaphanyakanga, siphuma egyokhweni enjalo. Wathi mongameli masizokolula umqolo nathi sizintombi ubona umkhitha wethu ba uhleli phi na. Hlobo bendisoyika ngalo kantombazana, ndiye ndacinga okokuba ndakhe ndadla umventshane. Ikhona into ake kuthiwa ngumventshane ekucutshwa ngayo intombi mantombazana. Uthi xa ingathi ufuna ukubona zonke izinto uve sithi ugogo bambani umventshane enzela baze ungaboni. Xa sowudlile kumventshane uba phakuphaku, intaka eventshuza umsili inentaka, ngoku iyintaka yona ibingathi ndidle yona mantombazana. Ngangendlela ebendisoyika ngayo kodwa ndathi ndizawuzamem kule nkonzo. Yonke into ndiyikhathulelwe. Inye into endifuna ukuyivakalisa ekuseni nje mantombazana yile bendisoloko ndi-interested kuyo okokuba xa befika uMaria wasemagadala kunye nonina kaYakobe noSalome mem apha engcwabeni kwakwenzeke ntoni na. Bathe bakukhangela mos njengathi babona okokuba liqengqiwe lesuki litye ngoba belilikhulu kakhulu. What happened? Uba khange undive kakuhle uba ndifuna ukuthini mantombazana, uzubambe kulaa ndawo ithi ibinguyizolo. Into eyenzekileyo njengoba seyichaziwe nguvice nomama umdoda, kwenzeke ntoni apha engcwabeni ukuze liqengqwe lisuke emlonyeni wengcwaba? Nako apho nam bendinomdla khona. NjengoYesu wafikela bubini mantombazana, linene lokokuba awucingi uthi uyolala uhlupheka. Mandiyivakalise loo nto ngoba uYesu uzalelwe endaweni eyisitali samahashi apho kwakunuka khona, kodwa ngale mini uJoseph wamdoneyithela ngengcwaba lakhe. Kuthiwa ke ngoku apha ngaphandle kwegadi yaseJerusalem baze naye nje kancinci, lilapha ke ingcwaba apha egadini. Iva uba kwenzeke ntoni ukuze liqengqwe. Azilali izithunywa zezulu ungakhali.
into eyenzekileyo apha ukuze liqengwe meme litye kuhle isithunywa phezulu siso bantombazana esiqengqe ilitye njengoba elikaLazaro ilitye laye lasuswa ngabaFarisi khange kube njalo kuYesu. uYesu wathi mqengqe wamatye wathi kubaFarisi lisuseni baba baFarisi izandla zabo zijobhekile mantombazana zimdaka zingalunganga wandula wakhwaza wathi Lazaro vuka kodwa lakhe isuse sizithunywa zezulu kuthiwe sizithunywa esasisusela ilitye mantombazana sesuka phezulu kuthi ubuso baso babunjengombane babulayita ubuso baso hayi nje umbane lo olayitiwe njengangoku kuthiwa wawuhamba ngesivinini ubuso baso futhi apha ebusweni baso mem sisusa ubumnyama endleleni yaso sasisusa ubumnyama apha endleleni yaso singenaxesha lenye eqhubeka ngapha ngokwalo mzuzu siqulele engcwabeni sadanyaza saqonda khona kwathi pha engcwabeni kanti kukho esinye isithunywa besibonile okokuba uYesu ebecinezeleke njani. Iwethu siyabonwa uba sicinezeleke njani. Don't worry, izithunywa zezulu ziyaphithizela mantombazana azilali. Sathi xa sifika ngaphakathi esithunywa khumbula okokuba lo mzimba ubangiwe mongameli ubangiwe ugcwele kuthe kuthathwe ikhava balungiswe ngaphandle kwebhokhwe sisithunywa sezulu wakhe wamva umntu othi voice athi ndizamlungisa ngaphandle kwebhokhwe omnye athi zambamba phamncinci khona zibanjwe apho sincinci khona lamaroma mem abantu apha bencinci khona sisithunywa zezulu kuthiwa safika zancedisana esi sithelele kwesiya besibonile uba bekwenzeke ntoni ngezulu safika selichophe elityeni kuthiwa into eyenzekayo xa lijilwe lilitye xa lisuswa ngoba belilikhulu kakhulu kuthiwa longameli sangena esi besibonile okokuba ucinezeleke kanjani saye besimbonile okokuba zintoni ezimbophileyo seza esi sikukukhanya sancedisana memo zathi apho zincedisana khona wamkhulula iqhiya uYesu enhlokweni yakhe. Kuthiwa ngaloo mini kwakubanjwe aba babebanga umzimba mem babefana nabaya mantombazana la sasithunywa sasibange umzimba kaMosisi. Khumbula uba nomzimba kaMosisi wakhe wabangwa bawuvalela abavuma okokuba bawuthathe ngoba besazi into ibisenzeke eyayenzeka izolo. Uyayazi into eyayenziwe nguMosisi kanti uMosisi selungisile noThixo wakhe yonke into awayenzile phambi kobuso bukaThixo kuthiwa kwavela isithunywa sadanduluka naso sathi makakhalimele uThixo sasuka kuthiwa singene ngaphakathi mantombazana esisithunywa samkhulula iqhiya sandula sathetha naye mem sathi nje lompi ngaphakathi sathi Yesu nyana kaThixo uYesu yakubiza uyihlo sasebenzise lo gama savele sathi uyihlo yakubiza
kwabukufa phezu kwakhe sebungenabukhosi mongameli. Babe sebungenabukhosi ukufa. Uyayicinga into eyenzekayo okokuba kwenzeka ntoni na. Yiyo loo nto ke efika uMaria waseMagadala naba bantu ehamba nabo seliqengiwe ilitye. Into efihliweyo apha kuyo yonke lento zinyembezi zabo. Ngoba babekhathazekile ngoba xa umuntu ekwenzela into entle noba yeyiphi na uyamkhumbula kukho intetho engayaziyo kokuba ubunyani bayobuthini natata uMdubela kodwa utata wakhe wathi kum ngenye imini wathi ekuseni ubufuna ukuzazi bazizalana kanjani na izilwanyana funeka kufike xa liqala ingathi ilanga lizawuphuma kancinci uyawufika zihleli ngokokuzalana kwazo. Yiyo loo nto apha kuphithizela abantu abanentlungu kungenxa into basondele kuYesu. Ngale mini kwakunzima ngohlobo ndibona ngalo. Yiyo loo nto uMaria befika ilitye liqengiwe kwenziwe loo nto apha amantombazana alivelanga ladudulwa nje litye kusebenza izithunywa zezulu ngoba ilitye lakhe khaliphathwe ngazandla. Ubuyaqaphela njengokala matye aphathwa ngezandla aphathwe zizithunywa zezulu. Kuthiwa zathi nethi uba zigqibe emqhubu uqaqawuli kuthiwa babheka ndawonye bajonga ngapha aba bantu babelinde endwa abamem ababona baqhiphuka umbilini babe bebona okokuba umzimba ukho umkile uYesu. Yemkana ubuqaqawuli bakhe ubuqaqawuli bukaThixo bukaYesu mem bobu mantombazana kuthi noba kunzima afike kuwe akubuke ebusukulele akuthethize ngobuqaqawuli bakhe. Bubo abawamkanabo kwaba bantu ababebanga umzimba wakhe ngoba uyasifikela ebusuku athi noba wenze ntoni ngezolo athi noba uselile nobutheni afika kubuke athi kanti njena nayo lento ndayidalayo. Xa nizawuhlala phansi mantombazana masimncumise uYesu. uYesu kaThixo ufuna umuntu omncumisayo mkholelwe. Ithetha yonke lonto yonke lento kholelwa kuye umthandi futhi uyavuya xa umdumisa umncumisa ngoba xa yeka kuthiwa izithunywa zezulu zawubona lo mbono zathi ugqiba zavuma ingoma. Wena uyingoma mdumise nakwephi imeko ngoba wena uyingoma. Akazidumiseli uThixo ufuna ibe sithi esimdumisayo. Uthi noba ufumene imoto uthi noba uyagula umane ukumdumisa ngoku kude kube ngunaphakade esalapha emhlabeni